na 760 registered fisher folks sa Verac, Catanduanes ang natauan nin libreng life jackets kan sa indang lokal na gobyerno. Pinuunan ang week-long life jacket distribution kan nakaaging Lunes. Kabale sa mga parasirang natauan ang mga haling barangay Palnab del Sur, Palnab del Norte, Rawis, Batag, Marilima, Talisoy, Igang, sa Ibong Sapa, Francia, Magnesia del Sur, asin Magnesia del Norte. Sigon kay Verac Mayor Samuel Laines, ang distribusyon ninda nin life jackets ang katakudman kan bago nindang ordinansa na nag-uubliga sa mga parasira magin sa mga pasahero kan baroto asin motorized bangka na magsulot nin life jackets. Obheto kaya nindang mas maging ligtas ang paghahanap buhay kan mga parasira sa saindang banwaan asin mayo ng masayang na buhay huli sa pagkabutod. May mga cases kasi tayong mga nawawalang mga isda. Diba? Yung iba, pag inabot ng masamang panahon, bumabaliktad yung bangka, nakukuha namin sa Karamuan, may nakukuha sa Sorsogon, may nakukuha sa Tamaco. So something like that. We would like na maiwasan natin yung ganun. Ano? Apuera sa life jacket, may kasabay manining whistle o pasiwik na dakula ang magiging kapakinabangan urog na sa mga oras din emerhensya. Kabale sa mga nagtabang sa distribusyon, ang personahes kan MDRRMO asin Municipal Agriculture Office, Fisheries Section. Well, doon naman sa mga nabigyan, sinabi ko naman sa kanila, time and again, sinasabi ko na hindi naman ito pan-display sa bahay. Sabi ko, ito talagang kailangan gamitin. It is imperative na ugaliin nila na ginagamit talaga. Hindi yan abala, hindi yan sagabal. Yan ay protection natin. Kahit nga sumakay ka ng ferryboat, sumakay ka ng aeroplano, lahat yan may life vest. So yun naman sinasabi ko sa kanila, hindi ito dekorasyon. Sa maabot na Marso, nakatalaan ang pananaoliwat nin life jackets kan LGU. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia.